Bos, tadi ada 3 pasukan orang-orang Kasdim, bos. Kita dibohongi. Mereka ambil semua unta-unta kita. Semua penjaga yang lain juga dibunuh, bos. Hanya saya saja yang selamat. Salom madihita salhutna. Salom. Alamaracara bahasa Batak dohita, taparade marohata, dina mengikuti acara ta mulai sian manogoton, sahatro di ujungna. Ada orang so masuk kita, tu parmingguata, parjolo mahita, martangyang nahohom, martangyang mahita. Amen. Maredehita sian bukedeta bukede nomor 10 walu ayat sada sohat rodi ayat telu. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni to di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Say pelang ma pinggolmu tu au, hapogani paluahon au. Say homa gabe dolog hama batu partano batuan di au. Gabe huta na goting laho pangoluhon au. Ay hodo partano batu aku hian. Dohot pangodiaku, jala alai guar ala ni guarmu ni anakmu nasasadai. Tuhodo ale Tuhan Jehovah au marhaposan. Say unang mapaurak au sa leleng ni leleng na. Say palua ma au marhite-hite hati koranmu. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani saluhut para sinirohaon.
Nunga ditatap ho hami bang somon, aindang majua ho mangalehon anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni pardosa, asa taonon na haliaon dot siak ni bagi, sahat rodi hau na pinar silang, setupahi hami marhite-hite asin roham, asa margogo hami jala benget ni roha, songon anak haholongan ni roham, di akka si taonon, asa marsangap guarmu, dohot Tuhan Yesus Kristus dohot todi porbadia, marhite-hite hami. Amin. Maredehita. Patik ni debata dihita di bagasan tikion, iman Nabi Nuhat sian tolu Musa, ayat 10 tolu Musia 10 sia, ayat 30. Di baheni radoti hamuma saluhut paretaku, dohot uhupu, jala ulahon hamuma akai, ay ahudo Jahoba. Songonima sahatna, atong rap mangidogogo mahita tu ado pani debata, lahon mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargogoy mahami, mangulahon na hobar to patikmi. Amen. Maredehita. Poti mado sata nagodangi itu ado pani debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pergogon naso hatu dosan jala ama parasin rohaon. Dang lomoro hami dah hamatean ni pardosa mulak manian parjahati tumadi kodalanna asa mangolu ibana ido di pangidorham
alani i umbahin hupangi dohami. Saya sudah timatorutorum asa unang mangonai betu hami. Saya sudah dosa nami asa mengulu hami di bagasan asin roham. Saya pergugui mahami asa margugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringo Tuhan sesani dosa. Humokop hita gabe dosa do ibana. Naso tumada dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran di debata hita. Marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na dikijang. Amin. Marede hita. Epistel dihita di bagasan sadarion iman Nabi Nuat sian sada Korintus bidutolu ayat sada sahatro di ayat sia tajahama marsikap soring hamima na parjolo pangulani Kristus do aka perbarita nauli ahu pe ale akadongan dang tarbayan au makatai tuhamu ujui songon natu aka partodi sadok songon natu aka pardaging jala poso-poso di bagasan Kristus. Aitong dope hamu pardaging. Ayang go masa di hamu pangiburuan dohot parsalisian. Da pardaging hamu jala parparangehon ruhut hajol maon. Ai ise Apolos, ise si Paulus, parhala dodonasida parhitian muna gabe porsea, jala ganup hobartu pangalehon ni Tuhani dihamu. Asa dada rajuman namanuan manang napabornokon, debatado patubuhon, ido. Ay dongan pangulan ni debatado hami, hauman ni debata, bagas ni debatado anggo hamu. Songon ni ma sahatna, martua ma halak na tumangihon hata ni debata, jalan na piopsa,
Amen. Maredeh ita. Tidakon ma hapor seotay songon nahina tidakon nidongata sa hapor seon di portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan na tumapalangi dohok tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai iman na tinubuhan ni si Maria na gabi-gabian sato di perbadia adorang sahabubuan ido tuhatan na tumahon na bernit di panguhuman ni Silatus nama terpajal do ibana di hau pinor silang na tua tu banotoro dung ditanom na mulak mangolu diari patuluhon nama naik tu surgo lahu tu siamun di bata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pema mulak sogo tuhatan on manghumi halak na mangulu dohok na mate au porsea dito di perbadia jala adong sada huria na badia huria hato panihala Kristen akan na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu dosogo daging ni halak nong mate dohot dihangoluan naso rasuda amen. Tapi gema ede pujian nasional rahon ni inahana.
Judul timang muse tu ina Deborah.
Tapi kema tikting na maragam di hita na sa minggon. Salam. Selamat hari Minggu madihita saluhukna. Tapa ihutihu matiting na maragam di Minggu 12 Februari 2023. Naparjulu guar ni Minggu. Guar ni Minggu to sadarion ima Minggu seksagesima. Lapatanna ono puluh ari adorang so hahihion. Topik Minggu tua nihala na daulat marroha. Napaduahon kelompok Kortu Minggu tanggal 10 Februari 2020. Di pukul 7.30 ina Esther, ina Kamis, ama Jeriko. Di pukul 10 ina Hanna, ina Deborah, ama Huria. Di pukul 10.05 ama Salom, NHKBP remaja. Napatuluhon partangyangan sektor. Di hari Selasa tanggal 14 Februari 2020 di sektor Nasaret di keluarga Nyonya Syaturi Situate Boru Purba alamat Gang Sawo. Di sektor Judea di bagas keluarga R Sihaloho Boru Manurung alamat Jalan Cendrawasih Raya. Di sektor Bethlehem di rumah keluarga T Pangaribuan Boru Manulang alamat Jalan Swadaya RT 4 RW 10 nomor 96 Cilangkap. Di sektor Efesus di rumah keluarga SH Sinaga Boru Manalu alamat Kapung Babakan RT 08 RW 04 nomor 10 Seda Curug Pekapuran. Di sektor Galatia di rumah keluarga R Tarihoran Boru Simanuk Kalit alamat D Alexandria Sukatani. Di sektor Filipi di bagas keluarga MP Sirait Boru Sitio alamat Pondok Cibubur. Di hari Rabu tanggal 15 Februari 2020 di sektor Sion off. Di sektor Betania di bagas keluarga T Siaturi Boru Huta Barat alamat Perum Residence Blok A Jati Jajar. Di sektor Roma di bagas keluarga Nyonya W Manulang Boru Munte alamat Pekapuran. Di sektor Korintus off. Di sektor Kolose di bagas keluarga D Simamora Boru Purba alamat Gang Masjid. Di sektor Kanaan di bagas keluarga J Simajuntak Boru Bintang alamat Jalan Raya Pekapuran RT 0 Sada RW 06 nomor 30. Napa opaton titing namar bagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu pardonga sari peoma Febrianto Marbun Lubanggaol anak nihala Amatta Masrun Lubanggaol tubuh nihala Inatta Yerika Boru Marpaung alamat Jalan Bakti Abri Gang Swadaya 2 nomor 156 Sukamaju Baru Tapos Depok. Huriah HKBP Cimanggis Resok Cimanggis Sian Sektor Sion Dohot Orwanna Sarah Hasiana Angelina Siahaan Boru nihala Amata Doktorandus Saud Siahaan tubuh nihala Inata Herlina Boru Sinurat alamat Jalan Lada 3 nomor 8 RT 07 RW 12 Citayam Komplek Atsiri Permai Huriah HKBP Cimanggis Resok Cimanggis Tarpasu-pasu di HKBP Cimanggis Resok Cimanggis hari Sabtu 10 Februari 2020 pukul 8 WIB. Napalimahon ibadah Minggu
pukul 7.30 WIB. Ibadah minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 10 Februari 2020 nanangro kita memakai bahasa Indonesia. Napaonopon amplop diakoni sosial. Di hari minggu nanangro tanggal 10 Februari 2020 tapatupado papungo amplop diakoni sosial Huria. Napapituhon pengadaan rumah dinas Huria. Marhite panitia pembangunan ni Huriatta nunga di pasau pengadaan rumah dinas Huria imana berlokasi di perumahan Jati Jajar seharga 700 juta rupiah. Ditambah rencana renovasi 50 juta rupiah, dohot biaya balik nama, hepeng ni pembangunan naung adong Holland 350 juta, hurang mah hira-hira 450 juta rupiah. Naikon silunasatta di bagasa 2 bulanon, sialani i disakapi huriat tado, dohot panitia pembangunan laho manutupi i marhite guguat tok ripe minimal 150.000 rupiah per kakak hobar naung taputuson di rapot Huria. B. Amplop pembangunan sehali sebulan diganu minggu naparjolo. C. Pinjaman lunak sian ruas ni Huria manang Roma padita doho perhalado tu bagasta jaladung sipul titingon begiot tamah hatorangan natumakas na pinasaha ni panitia pembangunan napawaluhon pelea bulanan dohot iuran diakoni sosial mauliate madi pasa uriata tu sude ruas naung pasahato pelea bulananna doho iuran diakoni sosial sahat tu bulan Februari 2020 tuakan aso pasahat to dope taingok ma amanginang makarikoton pasahat dosa ganuk bulan tu Huria marhite parhalado sektor tabi napasiahon torop ni ruas nama dohoti parmingguon tanggal 5 Februari 2020 godangna 230 sia halak. Napa sapuluhon pelean iuran diakoni sosial Huria torok napa sahato pelean iuran diakoni sosial Huria di bagasa mingguon godangna 14 kakak jumlah 1.225.000 rupiah. Napa 10 sedahon pelea bulanan manang tahunan torok napa sahato pelea bulanan manang tahunan di bagasa mingguon godangna 12 kakak jumlah 3.800.000 rupiah. Napa 12 hon ruas namar ulang tahun kelahiran 35 halak ulang tahun pernikahan sia keluarga padita doho parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selama ulang tahun kelahiran doho pernikahan periode tanggal 6 saat 12 Februari 2020 hatani debatan apa sikopolas ni rohamuna tersurat di Pesalme 20 ayat 6 tongon tahe dengan bahasa doho asini roha mangit ihut au saliling au mangulu jaladung mulak au masuhak kuma bagas ni Jahoba saliling ni lelengna. Napa sapultuluhon parhepengon ni Huria 8.197.500 rupiah. Pembangunan 7.491.000 rupiah. Sentralisasi manang pusat 8.574.500 rupiah. Jumlah 24.223.000 rupiah. Molotungadong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi matu perhalado radedo hami padenggaton songoni matiting nama sadoho si pamasaod di tonga-tonga ni Huriatta saya di pasu-pasu tu hatta ma piliani
bain sanga niguarna. Amin. Tikyo pinasa matu panitia pembangunan. Mau lihat. Shalom. Perjulu tapasa ma hamuliaton nirohatta tuamatta ribata pardenggan basai di siala pangaramotion na tuhita ganup marhiteon boy hitarap marsaur di bagasan joroni joroon marpungu mamuji pasangapon guar nabadiai di bagasan Yesus Kristus. Nahu persangapi hami amang pendeta, nahu persangapi hami parhalado amanginang jala sudema hita ruas ni huriata nah hita haolongi dison hami jongjong atas nama panitia pengadaan rumah dinas pendeta HKBP Cimanggis. Jongjong hami dison inang amang mewakili panitia secara keseluruhan iman alaho Pak Andarhon taringot tu kondisi pengadaan rumah dinas ni pendeta ni Huriata. Dung dipabangkit kami jadi pangula manang panitia. Pengadaan rumah dinas pendeta ni Huriata di tiki-tiki nasalpu. Piga-piga bagas nunga huririt kami dengan keputusan bersama panitia nunga hutotuhon kami pada sada pilihan ima di daerah perumahan Jati Jajar. Sesuai kriteria tasakapi dengan harga 700 juta. Jala diperkirau biaya renovasi sekitar 50 juta sampai layak huni ala naung liling nang diingani. Do biaya balik nama dan lain-lain 20 juta. Jadi total keseluruhan 830 juta. Diamu akamanginang satu sadarion hepeng naadong panitia adalah sebesar 350 juta. Sesuai pembicaraan do napuna jabu naung pajupang di hari Senin tanggal 10 dulu di bagasan naung tertutuhon nunga dicek kepenitian keabsahan daripada sertifikat. Jadi laos disima pasah ton sebagian biaya pembelian rumah kurang lebih 300 juta. Hobar tu pengiduan di Perjabu jala sambil merdalam pengurusan satu rumah dinas nama atas nama gabe atas nihuria ni HKBP Cimanggis Resort Cimanggis dilihat tikitu hita kurang lebih maksimal 2 bulan paling lama untuk pelunasan. Jadi untuk pelunasan nah kurang mai 400 juta jala sehali prioritas dolo waktu 2 bulanon ikon arong hepeng kurang lebih 420 juta yang terdiri dari pelunasan rumah sebesar 400 juta 20 juta balik nama do takkan asing. Laos disi laosima di haroronami amanami inanami do sudema hita ruas nihuria na hita haolongon jongjong hami di songon sosialisasi laho pangadarhon tu hita saluhutna asarap mengulai hita saling gandeng tangan saling menopang satu visi satu misi huhut berpartisipasi laho menutupi kekurangan si 420 jutaan dalam jangka waktu 2 bulan. Langkah-langkah strategis dalam waktu segera nalaho si patupan di penitia ima perjolo amanginang pinjaman lunak. Mangido hami doho gomos di bagasan uduk doho serep miroha tu hita saluhut ruas Huriata asataleon ma jonian rohata akan narade mangaleo pinjaman lunak tu Huriata marhite-hite
pengadaan rumah dinas dengan sistem pengembalian bervariasi. Jalan formal yaitu di atas materai 10.000, atas panitia dohot huria. Sedia pesasa besaran nomala pinjaman lunaki na boy pasahaton tu panitia rade mahami inanga mangdo napo sebulung majalosa. Nagabe sumber penerimaan panitia untuk pengadaan rumah dinas pendetai ima sada. Songon dari padaro cek tok ripe 150.000 per kakak. Nah selanjutnya persembahan untuk pembangunan Siganu Minggu alai khusus di minggu pertama setiap bulan. Patupani panitia do berupa amplop persembahan untuk panitia pembangunan rumah dinas pendeta. Jala berusaha do kami proposal to eksternal. Usaha lain. Pengadaan rumah dinas khusus, pengadaan rumah dinas pendetai atau secara khusus pengadaan dana apabila tidak memungkinkan songonna disebut di kijang nakininan untuk pelunasan hutang pinjam lunak yang sudah jatuh tempo. Jadi songoni mamanginang na barita na woi hupatolah sami itu tonga-tongata dia kana masa do nalao si pamasauta. Nomor 2 tu kepenitian pengadaan rumah dinas Pendeta ni Huriata. Martinagi maawat tadi bata disalu pangyota asawoi bolas akanata sakapi tu lomo ni rohan. Jala tapuji ma hasangapom ma di goarna. Perjolo kami mengirim maaf sebesar-besarnya amanginang. Molo tu ngadong kekurangan kelebihan. Maaf, molotung arong penyimpanan na hurang lubi. Tuhan Yesus memberkati. Butima. Tabegema ede pujian nasional rahon ni ama salom.
Arede mahita, puhut mahita papungu pilihan, na parjolo dohok na paduahon. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus dohatai. Amin. Barita nauli di parsorata di minggu sadarion dienet sian buku pesalmen biddu 110 sia mamuka may ayat sada sahatro di ayat walu tapai hutihut mahu jahahon di tongat-tongat.
mertua mahalak akana daulat marpangalaho, akka namar pangalahohon patikni Jehovah. Mertua mahalak akana mga raduti akka panidang yon nai, akana mga luluy ibana siyan nasa roha. Huhud akana somangulahon hagiduhon, akana makapungi akadalan nai. Nung nga dito na hoko akaparetam si radutan si tutu. Au ni say marsihohot akadalakku mga raduti akaturammo. Dungi dang tagamon tarurak aho. Molo say huparatiatehon sude akatonami. Say madok mauliate maaw di hosian hatigoran ni roha. Molo huguruhon akauhum ni hatigorammi. Say rado takkudo akka aturammi unang tung tadikon ahu situtu. Ido saha. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sadi hari mahamu parpudi sahali bahagia. Isedo na boy goaron sahalak na bahagia manang na martua. Akka halak na godang artana dong. Akka halak na tibo pangka na do, akka halak na tibo parsikolaan na do, ternyata dang molo dihita halak batak adong do tatada padohan tuluha hamoraon hagabeon dohot hasangapon, kekayaan, keturunan dan kehormatan. Molo adong sasahalak di ibana na tulon nunga terjamin dohonon na mertua tahe ibana? Belum tentu. Orang yang berbahagia bukanlah mereka yang memiliki segalanya, tetapi orang yang berbahagia adalah mereka yang dapat mensyukuri apa yang mereka miliki. Pesalmen 110 siaon mangalehot tuhita kunci bahagia. Manang di hatatoba kunci mertua. Buku Pesalmen 110 siaon termasuk buku na unik do di buku tau. Ala omma pasal nagumudang ayat nasian saluhut pasal na adong di padan narobi doh di padan naibar. Pola do sahatu 176 ayat sapasalon. 176 ayat. Jalamolo tajaha tabagi pasal mulai kejadian sada Musa sada sahat tu pangukapod 22 molo dibagi dua pasma parsitonga anna biddu 110 sial. Tepat ditempatkan di paling tengah dari seluruh kitab perjanjian lama dan perjanjian baru. Tentu memiliki suatu penekanan khusus. 176 ayat nasabidon fokus doi mana holam manaringoti hata ni debata dohot patik ni debata dang larisiane. Jala molo tabereng musti lebih detail 176 ayati dibagi tu 22 bagian. Sabagian ima walu ayat. Jala ganup bagian disagi doon jala diurutton mangihutton abjad ni Ibrani. Molo Bibel agak beda dengan Alkitab. Molo di Bibel bodo idom munai ayat sada sahat tu ayat walu iban gijang alef. Omma huruf pertama di Ibrani alef. Ayat sia sahat tu ayat saplonom iban di si bet. Ayat 10 pitu sahat tu ayat 24 dibayan no di si gimel. Songonima satorusna sahat tu abjad terakhir di hata Ibrani tau 22 bagian. Jala di sada bagian misalna ayat sada sahat tu ayat walu molo tabuka bahasa asli ni Bibelton di bahasa Ibrani di Biblia Biblia Hebraika Stuttgartensia guarna asli bahasa Ibranina ayat sada sahat tu ayat walu selalu dimulai dohot huruf alef. Ayat sadai alef, ayat duai alef, sahat tu ayat walu. Songoni mah beraturan.
Dungi di ayat sia sahat tu ayat 10 onom piano songoni dimulai sian bet. Ayat sia dimulai bet, 10 dimulai bet. Songoni seterusnya sahat tu andongan tu abjad na parpu. Songoni mah diatur benar-benar teratur jala sehirana yang madok biddu 110 siaon omma ABCD ni nomor 2. ABCD hidup bahagia ada di dalam Mazmur 119 ini. Alanima dihamunaka manami nanami di bagasan ayaton dipuka dodohot hata mertua. Molo di terjemahan asli didok diberkati, blessed. Jadi halakna mertua ima halakna terpasu-pasu. Jala konsisten do pemasmur manang perpesalmen manurat tonon mulai sian biduna parjolo hata mertuaon. Orang-orang yang diberkati oleh Tuhan Allah. Hidupnya harus mengikuti syarat-syarat atau kunci yang ada di dalam buku Mazmur secara umum. Alain waing tapamana ma tolu kunci bahagia manang tolu kunci mertua khusus di ayat sada sahat rodi ayat walu. Na parjolo uduk tupatik ni Jehovah. Hidup bahagia ternyata diawali dari kepatuhan, bukan dari kebebasan. Tidak melulu orang yang bebas melakukan apa, bertindak apa, itu yang berbahagia. Karena firman Tuhan mendasarkan kebahagiaan atau hidup bahagia diawali dari kepatuhan. Hanya orang-orang yang patuh terhadap aturanlah yang memiliki potensi lebih besar hidupnya berbahagia. Uduk tupatik ni Jehovah. Nungah ya rahu barita hosya langgatanon barita ni sahalak inat tanama tua naso apala mangargahon patik ni Jehovah secara khusus patik napau paton pabadiahon hari Minggu. On memang asli do kesaksian ni sahalak misionaris di Toba ditiki melayani ibana di daerah Toba di ngotamu do petahena upasaha. Hari Minggu tongon tiurari majomur ditahi inatau ngaro misionaris madok marminggu mahoinang hari Minggu doon ari nabadia ale Roma inate madok hamu majo amang ai tiurari dietong ibana las marohana ala nungatiur ari koring manusude emena. Dia membayangkan kebahagiaan untuk melaksanakan pekerjaannya dan tidak pergi ke gereja pada saat itu. Mereka membayangkan atau dia membayangkan itu sebuah hal yang membahagiakan. Hape fakta na aha. Dung sai di jomur ibana sude emenai mauas di hirala ibana lau ibana tuja buah air minumna ditikinan minumi ibana adong dua horbona merdugu sahat tualamanna habis emenai disaburkan saluh. Bukan kebahagiaan yang dia terima, tapi kecelakaan yang dihadapinya. On sada contoh dadang dadanan lahoma bibiari hita, ale songo dia do hita uduk tu patik ni debata. Molo tadok majon wang natatadda salilin non na 10 patihon, bohadu hauduh hatta tu patik na 10on. Songo ni natai na sopala mangargahon ari nabadia manang ari minggui, bohadu hita menilayon di tonga-tonga ni perdalanan ni ngolutta. Taharga hodope ari minggon gabi arena badia inganan persaoran partikian persaoran dohot debata dohot ruas ni huria di tongan ni bagas coro manangda ido benna au secara pribadi jala teologia na mengodol hontaringot tu ari Minggu tidak begitu setuju orang-orang Batak dan gereja HKBP ini melakukan acara sampai di hari Minggu di luar gereja asing ma namodik itu alasan namangargahon pabadiahon ari Minggu manang ari nabadia. Jadi diduk di sonna parjolo kunci bahagia adalah patuh terhadap Taurat Tuhan uduk mahamu Tuhatani dewata
nauduk tu patik ni Jehovah ido na martua. Di Joshua bidusada ayat 8 boita buka heado di dok songnon. Joshua sada ayat 8 unang meret buku ni patihi sian pamangammu. Sai pikir-pikiri mai arian dohot porngin. Asa diradoti ho. Jala dipatupaho. Hobar tu sudena tarsurat di bagasani. Asa marutuk ko diaka dalammu. Jala marmulia parulom. Sudah hita mangigilodo. Marutuk kita di ulaota. Marmulia hita di parulaota. Atong kunci asa marutuk kita di aka nataula. Marmulia di aka parulaota. Naing matakas unang meret patiki siapa mangata. Uduk hita tu patik ni Tuhan Jehovah. Jadi neng dohonon na ikon magodang di patik ni Jehovah hido hita. Molo di ayat sadabe nakeng didok akka namar pangala hohon patik ni Jehovah ido namar tua. Napa dua hon? Kunci bahagia manang martua di ayat sada sahat ayat walon ima nama ngalului debata asian nasaroha yang selalu memiliki kerinduan bertemu dengan Tuhan dengan kesungguhan hati. Terus doi bana masihol pajupang dohot Tuhani jalasian nasarohana doi diulahon ibana. Dada kemunafikan nai di bana. Dada hola sipaula haroroni ibana laho pajupang dohot debata. Jala dada merdua roha ibana ditiki pajupang ibana dohot Tuhan debata. Alai didok nama ngalului Tuhani sian nasa rohana. Dengan segenap hati. Ganup nama ngalului debata sasahalak sian nasa rohana. Odwa kahala naiko bertumbuh di haporsion. Jadi ganup pajupang ibana doho Tuhani diurupi parjupangan na doho Tuhani ma ibana bertumbuh lam denggan di haporsion na tutuhatai. Lampolin pangihutonon na dituhatai. Odo na ditegorni apostol Paulus di epistel na kaningan di surat Korin. Didok ibana naujui susu dohu painu petuhamu. Mangihuto partikian yan anggus yan najui satu sadarion idahan nama nasi keras nama lehono tuhamu. Alai gari ipe so tarjalo hamu dope. Alaniaha marpepeng haporsiaon ni hala Kristen hati hai. Secara kuantitas bertambah tapi secara kualitas begitu saja. Alani iya kahalak nama ngalului di batasian nasaroha sahalinai didok ikon benar-benar bertumbuh do ibana di haporsiaon nasi tong tu Tuhan Yesus Kristus. Akahalak nama ngalului di batasian nasarohana om mahalak nasoolo kompromi dohot dosa. Nasoolo kompromi dohot ulaun hajahatan dia pe di tonga-tonga ningoluna. Om mahalak na digoari na di pesalmen bidusadai secara khusus ayat sada dohot ayat 2 didok disi om mahalak nasoolo mangihuton tahinnya kapar jahat. Nasoolo jongjong tudalannya kapar dosa. Nasoolo sahudulan dohot aka pangarehe. Pati ni Jehovah dolomoni rohana. Jalasai ido dipikiri rohana arian dohot porngin. Omma ciri-ciri ni halak nama ngalului debata sian nasa rohana. Sadok sahalinai dang olo ibana kompromi dohot dosa. Jala diakadalan nai didok hata di ayat 5 akadalakku ninna. Dang didok didalaku. Alai akadalakku. Akadalaku di son naing patuduhon di sudir ragam nidalan Nabi Nolus ni ibana di ngoluna. Baik jalan yang lebar maupun jalan yang sempit, jalan yang mendaki atau jalan yang menurun, jalan yang lurus atau jalan yang berliku, dia tidak mau sama sekali kompromi dengan kejahatan dan dosa. Alai hot do ibana jongjong di hati goran ni Tuhan dewata. Napatuduhon om mana parpudi. Kunci bahagia manang martua ima nasol hot dohot Tuhan dewata. Molo tajaha ayat sada sahat tu ayat 4 dungi ayat 5 sahat tu ayat 8 terjadi perubahan.
ayat 5 sahatu ayat 8 berubah gabisa datangiang martangiang parpesalmen tu Tuhani mangidoho tu Tuhani asa diurupi Tuhani ibana mardalan dilakana hinalomohon di debata di baheni nina patuluhonon syarat atau kunci martua naing masol hot hita tu Tuhan debata di bagasan tangiang na marhite puji-pujian tangiang na di bagasan roha mauliate manang rasa syukur tu Tuhan dewata tujuan nasada asa unang salah mangalak kahita di dalam nahina lomohon ni rohani dewata karena hanya berjalan di jalan Tuhanlah kita akan memperoleh kebahagiaan itu di baheni di dok ngolu partangiang onon nasolho tu Tuhan dewatai bohama asa unang salah mangalak kahita di dalam ni Tuhan dewata doa yang sungguh-sungguh supaya Tuhan membelokkan kaki kita dari jalan celaka. Alani unang ruar hamu sia bagas muna sojolo martangiang asa dipalua debata hamu sia nasa parmaraan. Asa silas ni roha jupang muna di jolo muna manang tu dia pehamu mangalaka. Tahati dakodo hanya dekat Allah saja. Hatiku tenang. Hidupku bahagia. Aku mendapatkan kenyamanan. Odo nahina tidak kota di buku edetai di buku ed 214 di sipe di dokdo sonang di lambung Yesus. Manutup jami tahun tai dehom ma 214 ayat sada. Alai holan satonga suara huhutlah homangodolhon nanaing pangidoon ni hatai dihita. 2 tolu ya. Sonang di lambung Yesus, sonang naro tusi, unang beho mabia, lau mandapo totong di joro Yesus sai romaho tua tadi kona holomo jala haposi sonang di lambung Yesus sonang narusi unang be Ale Tuhan debata amanami sonang di lambungmu ido nahu hasiholi hami martua hami di ngolu nami ido nahu halungutok kami hatam di manugot nyarion mengurupi hami saluhuk na ruas ni huriam diragam dalan nanang sibolusan nami nasoharu takas dope diadopan nami ale Tuhan hupasahat kami mangulu nami tuho Tuhan asa amar dalam mahami di dalan las ni roha di dalan nasonang di dalan na martua naung pinaradem tuhami saluhutna ale Tuhan dewata amanami urupi mahami sude ruasmu di banogot nyarion asa uduk hami tu patikmu di tonga-tonga ni ngulu nami jala totong mahami ale Tuhan satia laho mangulahu lomo ni rohami di ngulu nami si ganupar di nahupatari dahok kami ina marhite na marsitu tuhami mangalului hosian nasa rohanami ganupari ganup tiki di ngulu nami jala totong ma ale Tuhan solhot hami tuho marhite partangiangan nami si ganup tiki dohok to homa ale Tuhan napadauhok kami sian parmaran ni daging dohok todi atau ngasih maroham urupi mahami sude ruasmon madalani dalan nahina lomohomi di bagasan samingguan
Upasahat tami mangulu ni ruasmi. Ama dohot ina, dana dohot na tua-tua. Asa totong mahami ali Tuhan, ingot di hatam, ingot di patikmu, mardalam mahami, hobarto akka nahinalomhom. Rap dohot ho mahami mangulahon ulahon nam. Asa margugo hami mangulahossa. Jala anggia turehu ulaho kami akka ulan ni tangan nami. Dapotan rejeki hami sian saluhukna. Holan marhiti Yesus Kristus. Tangihon ma, tangiang namion. Amin. Maridehi tasian buku dia 140 laus tapasahat ma pilihan na paduahon. Tatangya komma piliat tamar tangyang mahita. Ali di bata amanami na di banwa gijang, hodo haroroan ni saluhut sileho-lehon na denggan, dohot nasau libasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehom mito hami pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilianon, pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalamu tadahami godang ni sileho-leho mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami.
Amin. Alea manamina di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu Madita Salahutna. Selamat hari Minggu.